we open our Bibles in the book of Isaiah, chapter number 54? This is our theme, Sivule encwadini kaIsaiah the 54. breaking forth. The breaking forth. Ukuphumela The breaking. We're going to read verses number 1 to 4. Okay, maybe to 3. And then we're also going to read John chapter number 6, verse number 63. So, Isaiah, book of Isaiah, chapter number 54, verse 1 to verse number 3. I'm going to read in the ESV version. If ubhuti engangisiza simove lapho nalapho. Bengifisa, bazalwane, to lay a good foundation. Maybe it's not even a foundation, Bengifisa ukubeka isisekelo esihle but to share just what the Lord has laid in my heart kodwa ngikaze lokhu iNkosi ekubeka enhliziyweni yami with this theme so that mhlawumbe someone else aphuma athole usizo. Amen. Mothathwe afumane I'm also going to ithuso. Read just number 3 in the King James Version for a particular word that I'm for us. So please, I'm going to start somewhere and I'm going to corner left and go see a corner together. So one. Please bear with me kakhulu. All right, let us read, bazalwane. Just follow me so that we can push our time. Isaiah 54, verse number 1. I'm reading in the ESV. Sing, O barren one who did not bear. Meza ngokujabula wena oyinyumba ongazalanga. Break forth into singing and cry aloud. Umuka umemeze ngokuthokoza okukhulu. You who have not been in labor. Wena ongake For the uhelelwe. Children of the desolate one will be more than the children of her. Baningi nabantwana bonendoda. This says the Lord. Kusho Verse number usikade. 2. Enlarge the place of your tent, Enza ibe banzi indawo and let the yeteko. Curtains of your habitation be stretched out. Azelula izihenqo zezindlu Not zenu ungabambezeli. In your courts Yelula izintambo and zakho strengthen your state. Uqinise izikhonkwane zakho. For you will spread right Ngokuba uyakusabalala and to ngakwesonene the left, nangakwesokhohlo. And the offspring as the nations, nabozalo lwakho yakubusisa and will people the desolate cities. Babe ngabazendawo bemizi echithekileyo. All right, let's read verse number 3 in the King James. I want you to underline something. He says, "For break forth Ngokuba uyakusabalala is for you will." Athi ngokuba uzosabalala wena. Ngicela if uphethe iBhayibheli lakho understand u-underline le ethi "for you will break." Athi maphethe lakho ubhalele lapha elithi ngokuba uzosabalala. He says, "For you will break forth on the right hand, Athi uyabala ngakwesokhohlo on the left." And then he says, nangwesinene. "And thy seed shall inherit the desolate cities to be Athi inhabited." nabembewu yakho baya izizwe bakhe imizi ekileyo. All right, chapter number 63. John chapter number 6 verse 63. It's the Spirit who gives life. Athi umoya onikeza ukuphila. The flesh is no help at all. Inyama ayilusizo lwalutho. Bambala, he says, "The words that I have spoken to you are spirit and life." Amazwi engiwakhulume kini angumoya futhi ayimpilo. Baba, izwi lakho liyaphila linguqobo esuku sisize uNkulunkulu egameni lika Jesu, amen. Our theme says "the breaking forth." Isihloko sethu sithi ukusabalala. But I want to speak on subject. It's still the same thing, but I just want to pick it where it says you will break forth. Into efanayo kodwa ngifuna la ithi wena uzosabalala. Help me preach to your neighbor. Tell him you will break forth. Ngilekelele ngishumele kumakhelwane uzosabalala wena. All right, let us hear Second Timothy chapter number 3, verse 6, 16 and 17. Timothy wesibili. This is where there's something that I want us to pick along the way so that we get where I want us to go to. Kula funa sithole okuthile besiqhubeka. Allow me ngizogijima masinyane but ubambe la ubamba khona uma ungabambanga ungicele futhi after service ukuthi ngichaze. Amen. Verse number 6 lithi all scripture yonke imibhalo is breathed out by God. Iphefumulelwe uNkulunkulu. Besithi and profitable for teaching, thi umvuzo for for ukufundisa reproof, ukukhuza ukuyala and for training in righteousness. Nokulungiselela Verse 17. ngokulungile. Besithi that man of God. God may be complete, equipped for every good work. Ukuze umuntu kaNkulunkulu aphelelise ahlonyiselwe yonke imisebenzi So emihle. last one, Apostle Paul is writing to Timothy. Ngoba lile I just want to pick something. I'm not focusing on the actual context of the scripture. Angibhekile nengqikithi yendaba. He tells him the jurisdiction of the function of church. Kodwa umtshela okufanele kwenziwe umbhalo. Khulumela, uthi the scripture, uthi yonke imibhalo Aripatothe. athi iphefumulelwe uNkulunkulu. Ihemetswe ke Bese athi, and Morena. is profitable. Athi inomvuzo Meaning futhi. ukuthi at the end of scripture reading, Ukusho ukuthi ekupheleni kokufundwa there kombhalo must be a certain truth that umzalwane ho tlamele le ntho modumedi a ikotulang o So, seo. begins to list ama functions of scripture in the life of a believer. O se Listen to me. dintho tse etswang tsa Number bophelong ba one, he says modumedi. it is for teaching. Athi ke lenzela ukufundisa. So whenever we go to scripture, it is for the purpose that we are taught. Mo re ya leng ke lebaka la gore re Number two, rutiswe. he says it's for reproof. It's Athi to kwesibili bring ukukhuza. evidence. Athi ukuletha Number ubufakazi. three is for correction. Athi ukuqondiswa So the word of kwesithathu. God to correct us. Ile izwe uNkulunkulu lenzela And then he ukusilungisa. says for training in righteousness that the man of God may be equipped. Nokulungisa nokuqeqeshwa umuntu kaNkulunkulu enze imisebenzi So bengifuna emihle. but this is where I'm going. Kodwa nakula siya khona. Tread with me. The Bible is not a book. Bhayibheli alona incwadi. Noma scripture is not a book about Israel and her victories. Bhalo sinto ka taba ya Tread with- Israel le go fela yona. Though the Bible documents the journey and the life of Israel, Noma iBhayibheli shicile umlando nokuphila kaIsrael. but primarily the Bible is not about Kodwa ingqikithi akuyona Bear with me. ngo-Israyeli eBhayibhelini. Number two, can I further say, ukuthi, the Bible is not a book about prophets. Okwesibili angisho ukuthi iBhayibheli aliyona incwadi Though the ngabaprofethi. Bible tells us about the lives of the prophets, Noma iBhayibheli ichaza impilo it tells us yabaprofethi. about the ministry of the prophets. Isitshele ngenkonzo But yabaprofethi. the Bible is not primarily a book about prophets. Kodwa iBhayibheli Going aliyona somewhere. incwadi emiswe Can I take ngabaprofethi. it further and say the Bible is not also a book about the devil and demons? Ngiqhubekise ngithi iBhayibheli akuyona incwadi ngamadimoni Although noSathane. the Bible records the existence and the works of the devil Nakuba amongst the people, lishicilela ukuba khona nemisebenzi yakho. but the Bible wasn't documented to teach us about devil. Kodwa iBhayibheli lalingabhalelwa ukusifundisa Let me ngoSathane. also mention this as I'm going. Ngikusho The nalokho. Bible is also not a book about the church. IBhayibheli Going futhi somewhere. aliyona incwadi ngebandla. Although there are things that we learn about the church in the Bible, Nakuba kunezinto esiyifunda ngebandla but the eBhayibhelini. Bible is not a document meant to teach us Kodwa liyona primarily. incwadi eliyenzela about the church. ukusifundisa ngebandla. But the Bible is a book that is meant to reveal God and His salvation plan for humanity. Kodwa iBhayibheli incwadi eyenzela Let me say ukuveza this again. icebo likaNkulunkulu ngensindiso The primary emntwini. reason we are given the Bible, Isizathu esinikezwe ngalo iBhayibheli it is to document the revelation of God kuwukushicilela izambulo and His zikaNkulunkulu plan for salvation, nohlelo lakhe which I ngensindiso. can say, which all of it finds its climax with Jesus, Engiri nka yini iphahama ha e fitlha ho who Jesu. happens to be the final revelation of God. Okuyena sambulo sokugcina ngoNkulunkulu. So, meaning, ukuthi, if you go to the Bible, Okusho uye eBhayibhelini the only thing you come back with is how powerful Israel is. ubuye nento ethi uqine kangakanani You Israel. missed the point of Wena scripture. ulahlekelwe ingqikithi If you yembhalo. go to the Bible Uma uye and eBhayibhelini come with Elijah being the greatest of the ubuye prophets, no-Eliya ewumprofethi omkhulu. you have learned something, Ufunda okuthile but you have missed the point of the kodwa scripture. ulahlekelwe iyona njongo ngembhalo. Because the scripture Ngoba imbhalo is meant to reveal God to us. yenzela ukwambula uNkulunkulu So, thina. meaning, whenever God brings Israel into the picture, Otsho ha Modimo a tlisa the Israel point is mane. not Israel, but it's so that He can reveal Himself Taba to ha e Israel. ka Israel ke gore yena a itlhahise ka Israel. When God brings Elijah or Moses or whoever into Ha the Modimo a picture, tlisa Elia or Moshe. the point is not so that siqale isonto silibize ukuthi is the Elijah ministry. Taba a se gore re simolole kereke Because re we bitse will have Elia. missed the point Ka of the hobane re scripture. tlabe re latlhele taba ka Because the dipalo. Bible is about the revelation of who God is IBhayibheli Isambulo sokuthi uNkulunkulu ngubani. Which finds climax in Christ Jesus. Ekuyona ekhuphukela lapho ifika Let me kuKristu. show you this in scripture as we are moving. Ngikubonise John lokho chapter 5, 39, 40. John chapter 5 verse Now, 39 this to is 40. Jesus talking to the scribes. UJesu lana ekhuluma These nababhali. were teachers of the law. Laba babengabafundisi So they bomthetho. were known and trusted that they handle scripture. Babeziwa ukuthi babehedla But listen to what Jesus says to them. Kodwa lokho kusho Uthi, uJesu. you search the scriptures. Uthi ukuhlola He imbhalo. says, because you think that in them you have eternal life. Athi ngokuba ngicabanga ukuthi kuwona kunokuphila So okuphakade. Jesus is simply telling them, Jesu uthi, bathetha you hore spend time uthi nichitha isikhathi investigating imbhalo. nihlolisisa Because libhalo. kini nicabanga ukuthi impilo isembhalweni. Bani ka ho ya ho But lena listen, nano philo but bumona he dingwalong. says, and Kodwa uthi it is they that bear witness about me. uthi laba bafakaza So uthi ngami. kahle kahle le mbhalo eniyisearchayo Uthi buthi bhalo le ayinayo lelisheba impilo unless nifika kimi. ha ena bophelo ntle le gore le Because fitlhele ho nna. imbhalo ifakaza ngami. Kaba lengwalo le paka ka nna. In Luke 24, 27, Luke 24 this is 27. after the resurrection kaJesu. Man ke mora wa tsogo ya The Bible Jesu. tells us about abafundi who are lithi babe emgwaqeni noma the road to Emmaus. Bibele re jwetsa ka barutiwa ne ba le tseleng e shebileng The Bible Emmaus. were busy talking and engaging other after what they've experienced at Jerusalem in the past 3 Bibele days. e re ne ntse ba bua ka ntho tse etsahaleng Ukuboshwa Jerusalem. kukaJesu, Go tlamiwa ga ukubethelwa Jesu. kukaJesu, Go bethelwa ga Jesu. nokungcwatshwa kwakhe. Le go ba Busy engaging. These were disciples. ba ne le barutiwa tse ba And buisana. bafundisi, I tend to believe they were not part of the 12, Ke no re but ba they ne were se ba part ba of the 12. 70. Ba ne ba le ba So they ba were busy 70. and they were discouraged. Ne ba Mlangeni. phelelwe Bahamba lithemba. endleleni, Ba ba-distracted tsamaya ngezinto tseleng ba ezenzakalile. feletse ke The matla. Bible ithi Jesus joins them along the Bibele way. re Jesu o tlhakanya le bona tseleng. uLuke uthi but wayefihliwe kuwo. Eba Luka o rona patilwe ho And then he bona. begins to ask them, I don't want to spend O time in this simolola o thing. ba He botsisa says, tsane. yini lezi ndaba enikhuluma O re ke ngazo? ditaba tse le bong ka Bathi, who are you? tsona. Are you a stranger in Batho Jerusalem? bobane wena o se hape Awazi yini Jerusalem. ngezinto that have taken Ha o place? tsebe ntho tse Bathi, etsahetseng. concerning Jesus Christ. Ethi mabapi Bese le bethi, Jesu Kristu. who was a prophet? O ne e le Who moprofeta. did mighty O works? entse ntho tse So to holo. them, Ku he was bona already in the past. wayeseide semuva. But listen to what Jesus says Kodwa after that, lalela so that I uJesu don't spend time. uthini. Lithi, and beginning with Moses. So he began to explain scripture to them. Wayeseqala ubachazela imbhalo. In fact, the word there, the word lithi, and beginning with Moses and prophets, lithi he expounded, which is the word where we get the word, yeah, interpretation, hermeneutics. When I teach about hermeneutics, the study, no matter the interpretation, the art of interpreting the Bible. Masikhuluma Bathi, umoya ngokuchazwa ongcwele kweBhayibheli. uzolichaza iBhayibheli. Moya ohala So we do not ukuchaza need to know iBhayibheli. hermeneutics as a Kufanele pastor. wazi lezi zinto But njengomfundisi. iqiniso lithi it is Jesus himself owaqala wa-interpret iBhayibheli. Empa ke nnete hore ke Jesu a tlhalositseng Bibele So ra o lithi simola. he interpreted to them. Ke wa chazela Lithi all scriptures, the things concerning him. okusembhalweni So ngaye. wabavulela uGenesis. O ile a ba bulela Waveza Genesis yena. a itlhahisa Wavula yena. u-Exodus, A bula waveza Exodus yena. a tlhahisa Waya yena. ku-Numbers, A ya ho waveza Numero a yena. itlhahisa yena. Kubaprofethi, kuma-Psalms, A ba tlhahisa ho waziveza yena. a itlhahisa Why? yena. Because the whole Bible has to do with him. Ka hobane Bibele yohle tlamehile ebe o etsa le yena. Who is the revelation of who God is. I'm going O somewhere. isambulo sokuthi Bear with me. uNkulunkulu ngubani. That's why when you read, ngifuna ubambe le nto ukuthi, so when you come back from the scripture with anything apart from revelation of who God is, Ha o kgutla Bibeleng You've o missed tshwere the ntho point se of the Modimo ke mang, o lahlehetse ke You've missed the taba point ka of the palo. Lahlekelwe let me ngumbhalo. say this ngikhulume ngolwimi. A ke tjho nthwane ke lefatshe. Many of the false religions, Izinkolo lezi ezingeleze they are a result of coming back in scripture with a revelation. ziwumphumela wokubuya embhalweni But that does nesambulo not reveal God. kodwa esingavezi So that's why we uNkulunkulu. end up with religion. Yingakho sisala Because nenkolo. singena eBhayibhelini singabuyi nisazi yena Hobane re kangcono. kena Bibeleng re sa gore tle tseba yena kaone. In Matthew 16, Matthew I'm nearly 16. done, I'm nearly done. Sesiyaqeda. Lithi mabefika in Caesarea, Ha ba fihla verse Caesarea. number 13, 14. all the way to 19. 13 14 go ya go The 19. Bible, Jesus began to ask them. Jesu ile a simolola ba He says, botsisa. "Who do men say I Batho ba am, re ke mang? or the Son of Man is?" Bathi noma indodana yomuntu ngubani? The Bible ithi kuba ngathi, but they went into scripture, Bibele re nkare ba kene palong. which is what we do as pastors every Sunday. E re etsang le baruti We ka go into Sontaha. scripture. Siye And embhalweni. uthi bathi abanye you are John. Ba re ba bang wena o Abanye Johane. bathi you are Elijah the Ba bang prophet. ba re o Elia Abanye bathi you are moprofeti. just one of the Ba bang o re prophets. mo mongwe wa So just like baprofeta. many of us, we go to the Bible, we come with all other things except Njengalokhu Him. nathi ebhayibhelini sibuya nezinto engathi And Jesus ziwuyena. had nothing to say to that. UJesu wayengenalutho angakusho Because when we do kulokho. not find Christ, Ngoba uma we singamtholi cannot uKristu receive anything from God. singamukele lutho But the Bible, kukaNkulunkulu. he began to ask them, "Who do you then say Kodwa that I am?" iBhayibheli ithi waqala ukubabuza nina-ke nithi The Bible, ngingubani? ithi, Peter said, "You are the Christ, Petro wathi wena the Son unguKristu of the living God." indodana kaNkulunkulu And ophilayo. because Peter Ngoba came back uPetro with the revelation of Jesus in wabuya scripture, nesambulo sikaJesu he kuyena. opened izinto. Uyilabula Because into. Jesus begins to say, Ngoba uJesu uqala he says, ukuthi "This was not revealed to uthi you lena yambulwanga by kuwena flesh and blood." inyama He says, "But my negazi. Father in Athi heaven." kodwa uBaba And then he says, osezulwini. "Because you say Ubesethi this, ngoba usho you are no lokho longer Peter." awuseyena So the uPetro. revelation is the one that elevates us. Isambulo isona He was moved from being just Simon Wasuswa kuba until you are now uSimoni. Peter. Wathi manje Because usunguPetro. whenever you get to find Jesus in Ngoba lapho scripture, uthola there is uJesu something that embhalweni, opens up in kunento you. evulekelayo In fact, the kuwena. heavens begin to release Kuba ngathi izinto. amazulu athoma Athi you are no longer Simon, Athi awuseyena which uSimoni. means a weak Okusho rock or ukuthi stone. ontekenteke But he says you are Peter, Kodwa which uthi is the unguPetro. rock. Dwala. And upon this revelation, Kuleli sambulo so the church is not built ibandla on a lakhiwanga nice name. esinweni A esincane. church is not built Ibandla on lakhiwa good teaching, kwimfundiso but it is ezinhle. built upon the revelation of Kodwa who yakhelwe Jesus is. esambulweni sokuthi uJesu So kuba ngubani. ngathi singanaka on every Ibangeli church. likakokota Sibuze ukuthi kereke uJesu tsohle. nithi ubani? Liri Jesu liri If there's no ke mang? understanding, Uma close it. kungenakuqonda Because it is not falala. church. Ngoba kulona Jesus ibandla. doesn't say, "I will build uJesu akathi on a ngizokwakha nice auditorium." He endaweni doesn't say, enhle. "I'm gonna build my Kodwa church uthe ngizokwakha on good ibandla singing." endaweni But he eculelwa says, kuhle. "Where I am known, Kodwa uthi that's lapho where I ngazela build khona, my church." kulapho ngakha So ibandla when lami khona. revelation is found, Uma isambulo meaning sitholakala, lakha khona. imoni ke akha So it is upon this rock, Uthi kuleli which is the dwala, revelation of who I am. okuyisambulo sokuthi Peter is ungubani. not a rock. UPetro akalona idwala. Peter was a man. UPetro Peter had wayengumuntu. mistakes. Uphethe In fact, it namaphutha. was after this Kwakusemva where lokho, uJesu ethi, "I have to go to Kodwa uJesu Jerusalem athi kumele ngiyobulawa." ngiye eJerusalem Athi uPeter, ngiyobulawa. buza uyilapho. Petro a re o sa ya Athi moo. uJesu, "Get behind me, Jesu a re, Satan." "Tla ka nna wena, So Peter Satane." could have never been the rock. USathane But it uPeter was the ube dwala. revelation that he Kodwa had kwakuyisambulo that ayenaso. Jesus said, "I'm going to be him." UJesu athi And then he said, "I'm going to give you keys. Uthi ngizokunikeza Whatever you ihluthulelo. bind on earth Obophe shall be emhlabeni. bound in heaven." Ngoba kuboshiwe So ezulwini. when heavens, Uma noma, amazulu- heavens only respond Amazulu upon the aphendula revelation of who Jesus kwesambulo is. ukuthi uJesu ngubani. I'm taking time kulento on purpose. Ke ka nako ho sane ka Funa hloso. uyibambe into yokuthi when we go to scripture, we need to come back with Jesus. Ubambe into masiye eBhayibhelini, funa Because it is in sibuye kuJesu. Jesus where we get to know Ngoba God better. kukuJesu lapho esazi khona kangcono. Because he is the climax of Ngoba scripture. uwukuphakama kwesambulo. Because God is the reason for the Ngoba scriptures. uNkulunkulu isizathu And sembhalo. Jesus is the explanation of God locked in the middle of the uJesu scripture. incazelo kaNkulunkulu evalelwe embhalweni. Jesus himself said, "Ukuthi I've came to make God known." Ubethe ngizokwenza uNkulunkulu In the azeke. book of John 14:9, Encwadini kaJohn 14:9. uPhilip wabuza ukuthi sibonise ubaba. That's enough for Philip us. uthe, "Ribontshe ntate UJesu senginani se isikhathi singaka. Jesu a re, You "Ke na still nako don't know lena, the Father." angikakamazi He ubaba." says, "Whoever has seen me Uthi ongibonile has seen the mina, Father." umbonile Because ubaba. Jesus came to reveal the God who was unknown and who was understood. UJesu wayezoveza Was uNkulunkulu misunderstood. ongaziwayo nongaqondekiyo. So when we see Jesus, we see God. Uma sibona uJesu sibona Because he uNkulunkulu. is the revelation of God. Ngoba uyisambulo sikaNkulunkulu. Listen to Hebrews 1:3. Lalela uHebheru Bear 1:3. with me, bear with me. Bekezeleleni. In the verse number 1, he says, long time ago, uNkulunkulu wakhuluma ngabaprofeti. Modimo o ile a bua ka And then he baprofeti says, nako but now he speaks through his son. Kodwa manje ukhuluma Listen to this. ngendodana He says, yakhe. "The son radiates God's own glory." Athi indodana iveza inkazimulo kaNkulunkulu. And expresses the very character of God. Ayichaze nobuNkulunkulu obuye. The word "radiates" there, sisinale. leli. Linzwi lenguKhanyisa. It's a very big word which Igama means elikhulu a leli. shining forth. Elisho ukuvelela So, meaning phambili. when God shines his Uma light, uNkulunkulu it is ekhazimula, Jesus that we see. uJesu Because the Bible simbonayo. lithi the sun is the radiance Ngoba of iBhayibheli the light. lithi uJesu ikhanya Bese lithi kaNkulunkulu. he is the exact image. Athi umfanekiso Other onjalo. version says he is the express image. Athi umfanekiso Meaning ukuthi oveziweyo. he is the Athi uyinto efana When you see Jesus, you've seen God. Mawubona uJesu umbonile The God uNkulunkulu. that was misunderstood in the Old Testament. uNkulunkulu bengandakali kwiTestament. In the New Testament, came walking on two feet. Elisha ufike ehamba And he says, "If you have ngeenyawo. seen me, Uthi you have seen the Father, because I've came to reveal him." Ngoba ngizokumbula yena. So when God flashes himself, Uma uNkulunkulu eyikhanyisa yena, it is God that we see. uNkulunkulu esimbonayo. Bamba la, the Greek word for express image is the word character. Igama elithi ngesiGreek leli Hold on to character, bamba lelozwi. So when we look at Jesus, Jesus is the character of God. UJesu yinto enjengoNkulunkulu ngoncamashi. He is the exact copy. Uyinto efana ncamashi noNkulunkulu. So that's why, bazalwane, hey, okay, maybe let me look. But if you have look at what Elijah said concerning God, Uma kufuna ubheke okwasho Elijah iphambane ngoNkulunkulu, with what Jesus displayed about God. Sathwane le Jesu Khohlwa ayithithe Elijah. libala ke Bese ubamba Eliya. lokhu uJesu akwenzayo. Uthware se Jesu asiyenza. Because Elijah, although he was a prophet, Kabani but he Elijah noma still yena misunderstood God. kodwa naye akamqonda uNkulunkulu. Walwa nabaprofeti Kika kaBhali. honga lwanele. Wabahlula entabeni. But the very next minute wayeyifihle in the cave. Because although they prophesied about him, but they did not know him. That's why uJesu, sometimes we say Moses saw God. No, Jesus himself, he says, "No man has seen God ever." He says, "Apart from the Son who is in the bosom of the Father." Ngaphandle kwendodana esebeleni kababa. So Jesus is the only one who is a reliable source concerning uJesu God. Yena ngqikithi ngento Because he kaNkulunkulu. Is the character. Ngoba Going somewhere, I'm uNkulunkulu going somewhere. khona la sibheke He is the khona. character. He's the character of God. He Uyena is the i-character exact kaNkulunkulu. nature. So when you meet Jesus, Mawuhlangana you meet the noJesu, nature and the character of who God uhlangana is. nobuNkulunkulu This is ophelele. important for where we are going. Kubalulekile la siya Tell your khona. neighbor you will break forth. Tshela umakhelwane Tell uzophumelela your neighbor you wena. will break Wena forth. uzophuhla phambili. So asibambe la. Number one, One, we are saying Jesus is the nature and the character of sithi God. uJesu imvelo kaNkulunkulu But the epheleleyo. Bible did not stop there concerning who Jesus is. Kodwa iBhayibheli alimisanga lapho ukuthi uJesu ngubani. When John addresses us concerning who Jesus is, John a re jwetsa ka hore ke mang Jesu. Sengiyehla manje. Verse number 1, he says, "In the beginning was the Word." Ekuqaleni waye And we ulizwi. know very well that when he speaks of the Word, he's speaking of Christ. Ha bua ka lentswe bua ka Kreste. Before incarnation. Phambi kokuba So ambulwe. before he became man, Pele a ka ba he was motho. the Word of God. Ho na le Listen to this. lentswe la He Modimo. says, "In the beginning was the Word, Ekuqaleni wakhona and the ulizwi. Word was with God." Ulizwi Besathi, "And the wayenguNkulunkulu. Word was God." Ulizwi wayenguNkulunkulu. Verse 14, besathi, "And that Word became flesh." Athi lelo lizwi laba So inyama. babalana ke bazalwane, we are Ela going. mono. So Jesus is not only the nature and the character of God. uJesu akayona indalo He is not nobuNkulunkulu just the kuphela. carbon copy. Akayona He into is not the efana no exact image of God. akawona But umfanekiso he is ongamashi. also the Word which was in God. Kodwa uyona lizwe So lalikuNkulunkulu. when God said in the beginning, Uma uNkulunkulu ethi ekuqaleni "Let there be light," akube khona it ukukhanya. was Jesus, no, it was Christ who spoke Noma through. uKristu wayephuma So he is that ngoNkulunkulu. Word that resided in God. Uyilelo zwe lalihlala kuNkulunkulu. But uJohn tells us ukuthi lona lelo zwi Empa John re athi jwetsa lehla lentswe leo. laphatha inyama A re lithile labonakala laphatha lihambe inyama. eJerusalema 2000 years ago. Jerusalema Kwakungahambi minyaka. indoda, Wena but it usatsamaya was the monna. Word of Empa God ne lentswe la that Modimo. spoke years ago. A le buileng maga Athi John fetileng. wadala ngalo A re John konke. o entse ka lona tsohle. So when they met him, Abanye they bahlangana not naye. only met a man, Bahlangana but they met nendoda. the Word of God in the Bahlangana flesh, nezwe because he enyameni. is that Word. Ngoba uyilona lelo lizwi. So Ambala, we are going. Tshwarela mono. So when God releases his Word, Uma uNkulunkulu ethethela izwi lakhe, he speaks himself into those who uzikhuluma hear. yena kuvelwe. Let me say that. Let me say that. Haleluya. You're going somewhere. I'm going somewhere. Haleluya. Bamla ngiyayizwa yona ukuthi iyaya khona. Nale hearing it. Amen. So when God speaks, uNkulunkulu ekhuluma, He releases himself uzikhulula yena uqobo because izwi lakhe kaba lentswe la hae Linguye. ke yena. Linguye, linguye. Luya. Linguye. Luya. Linguye. Uyabona, mina ngishumayela izwi lakhe, Nna ke rera but lentswe la yena hae. ukhuluma Empa yena. Yena go bua He yena. releases himself. Uzikhulula yena Releases uqobo. himself. Hold on to that, hold on to that. So they are not just empty words, Akuwona amazwi angenalutho. but when you receive the word of God, you are receiving God wrapped in words. Uma umamukela izwi, wamukela uNkulunkulu. This is why Jesus in John 6:63, Ingakho he says it is the spirit that gives life. Athi umoya He says onikeza ukuphila. flesh is no help at all. Athi unyama ayinasizo He says lalutho. the words that I've spoken to you are spirit. Amazwi engiwakhuluma And they are umoya life. futhi ayiphila. Oh, so when we preach this word, Shumayela the lezwi, power is not in just hearing the letters amandla and the wekho words, ezwini amazwi but there is a nenkulumo, spirit that follows the kodwa word. kunomoya And that spirit, it is Jesus himself who is the word of God. Ezwini kaNkulunkulu. Going somewhere. I'm going Hallelujah. somewhere. All right, let us go. Let us put this concept into practice. Please, Bala. Asenze lento Number siyifake one, ezenzweni. ngithe uJesu, Ke le mathomo kithe Jesu he is the character and the nature of God. Uwubuntu bukaNkulunkulu. Number two, sathi uJesu, Ka re Jesu he is labedi the word of God ke lentswe la that Modimo was manifested. Elitlhahisitsweng. So when we speak of the word of God, Masikhuluma ngezwi we speak likaNkulunkulu, of Jesus who flows out of God, sikhuluma ngoJesu ephuma who kuNkulunkulu, happens to be the character of God. Oyena owumfanekiso kaNkulunkulu. Okay, let us go. Let us go. Hallelujah. Let's go to our theme scripture. Asiye endabeni yethu 15 namhlanje. Minutes according to the clock. Amen. The scripture, Isaiah, is very interesting. Bhalo ya-Isaiah interesting haholo. On Sunday, I was sharing with the church. Ka Sontaha ne re Ukuthi bua kerekeng. theologically, the book of Isaiah is divided into three major parts. Ngokwesifundo incwadi ka-Isaiah ihlukaniseke Meaning, ukuthi kathathu. from chapter 1 to chapter number 35, they are prophetic. So these are prophetic, and that means a prophetic part. Ku-chapter 134 izwi lesiprofetho And the leli. Theme yakhona is condemnation over Israel. Theme yaona ke ho ahlolela hodima So Israel. God sent to prophet Isaiah to release a condemnation phezu kwa-Israel Modimo- because bamhlubuka. O ile a romela Isaiah hore a tlise ahlolo hodima Israel ka hobane ba tlohile ho Modimo. The second part is 36 to 39 chapters, Eyesibili u-36 ya which is 39 now historic. Lapho bese umlando It khona. Records ukuthunjwa kuka-Israel from eJerusalem all the way to Ke Babylon now. ngonkiwa wa Israel ho tloha I Israel said ho the ya first part Babylon. is prophetic, when God prophesied what will happen. La mathomo ke a Modimo a profeta se The tlo second etsahalang. part is when now it begins to act up what God has Sa bobedi prophesied. Ke mono prophecy thoma ho etsahala And then hona. the last part, which is from now, Kuku chapter 40 to 66, Ya is what, mafello ko is what 40 we ho ya call ho these are 66. the messianic prophecies. Ke tsang diprofeta tsa And the Messiah. Theme of this part is consolation. Isihloko salena ukududuzwa. God now is sending the prophet to uNkulunkulu a nation abaprofeti that is already in Babylon. Esizweni And you've got to esiseseBabylon. Understand, ukuthi mabefika eBabylon, it was not a vacation. E tlamehile ho tlhalo ha ba fihla ba ne ba sa ithekga Bathunjwa. Empa ba ile ba In nkuwa. Fact, you study the book of Daniel, you will learn ukuthi balahlekelwa yini mabefika Ha o eBabylon. Bala buka Daniel o tla bona ba Number one, lahlehetse keng ha ba baliwa fihla amagama amabi. ba ba fihla Babylon ba file mantswe a mabe. Identity. Kusho ukuthi ba lahlekelwa So isitha kubona. sathatha ububona. Sera se They ke la were hore ke bomang. given the identity of Babylon. Ba fiwa identity tsa mane Number Babylon. two, lithi kwathatha language Sa yabo. bobedi ba ba nkela So they puo were ya forced to bona. speak the language. Ba kgateletswa ho bua puo Babylon. ya mane Number Babylon. three, Sa boraro lithi they had to change their diet ethu also, kwakufanele bashintshe nendlela including abadla their ngayo religion. Into abakholelwa So kuyona. masikhuluma ngeBabylon is when they strip you Ha of re bua ka yourself. Babylon enemy e go nkela It's when you bowena. get to a point where you do not even know who you are. Kulapho ufika ungasazazi nokuthi Hayi, ungubani. bazalwane, lento yokulahlekelwa nguwe. Tha o lahlehela ke wena. Indodana yolahleka ilahlekelanga izinto Mora wa go kuqala, but latlhela ke dintho yalahlekelwa pele. yiyo kuqala. Empa o latlhegetse ke yena So it was pele. not the money that was the problem, Kwakungeyona but it was imali because eyinkinga. wayeselahlekelwe kuyena. Bothata ke gore o na itatlhegetse So they are boyena. in Babylon, Ba mane they are Babylon. rejected, they Balahliwe. are dejected, they are in a foreign land. Basezweni In fact, lokuthuka. Babylon, it is in the book of Ezekiel, Nnete re Bibeleng where ya the Israel. Babylon, they were crying by the river. Bibele re ne ba lla Bethi mane river. siyawuhlabelela kanjani Ba re tla bina amahubo yang? aseSiyoni. Dipina. Sisezweni lokuhamba. Tulong ya go So they were lahluwa. Lost in everything. Bebelahlekile kukho But konke. even in that time, Kodwa nakuso God sikhathi, sends a message of uNkulunkulu consolation. uthumela umlayezo Oh, mina ngiyamthanda uNkulunkulu onje. Nna ke rata Modimo uNkulunkulu akunandaba ukuthi uyithola kuphi. Modimo ha ona But he taba can o still thola send kae. a word where you Kodwa are. angathumela izwi lapho Kodwa likhona ukhona. ibandla, likhona ibandla ebusuku. Phuthego busiku. Ukuthi when it comes to God, Ha o tla ho God Modimo, does not wait Modimo ukuthi izinto ayemele. Zibe ngcono Ithole before he siyame. Can release a word. Ukuthi athethele Because it is izwi. his word Ngoba izwi that will lakhe make izinto zibe ngcono. elizokwenza ntho di be kaone. I worry ngabantu Ke a itshwenya ka abathi mina batho ngizokholwa uma sezingcono ba re izinto. ke tlo You dumela have not dintho di met siame. God. Ha o ka hlangana Sahluleka Re ukwenza izinto zethu go zibe ngcono. siamisa ntho tsa rena. Sahluleka Re hlolehile ukulungisa impilo go yethu. lokisa maphelo a rena. Samukela Empa re amogetse Hey, lentswe. khuluma La bua sisadakwa. re ntse re le Lakhuluma tawa. sisafeba. La bua re sa tla re Lakhuluma banyana. silahlekile. La bua re lahlehile. Empa la le goga. So wakhuluma O beseBabylon. buile ba le Babylon. Bengazazi nokuthi Ba tsebe bangobani. gore ke bo mang. But he sends a message of Kodwa uthumela consolation. umlayezo wenduduzo. So which is where we are ku verse number 54. Mo e reng bona o chapter Chapter number 54. 54. He says, "Sing, O barren one." I'm nearly Athi done. memezela wena Athi, yumba. "You who did not bear." Athi wena ongazalanga. uNkulunkulu akasabi isimo sakho. Modimo ha na tshaba boemo ba hao. uNkulunkulu akasabi ukuconfront isimo sakho Modimo ha njengoba tshabe ho sinjalo. shebana le Because boemo ba uNkulunkulu hao. akathuswa ukuthi usuwe kanjani. Modimo ha tshose hore o ile Athi hakakang. hlabelela A re bina. wena owesifazane onyumba. Wena ya So sa God tsalang. knows Modimo wa ukuthi this tseba. one ayazi into Ukuthi yona yokukhera. ha tsebe ntho ya ho But he says, tshwara. "Sing." Kodwa Funeka uthi something. hlabelela. So number one, he Okokuqala calls her to sing. ubabiza ukuthi But abahlabelele. God knows, because this is not just a song. This is a song of jubilation. Kodwa le lihlabelelo lokunqoba. uNkulunkulu uses a metaphor to Usebenzisa represent noma to represent Israel as a woman ongazali. O tla o berekisa tsela o tlhahisa Now, Israel jwalo ka motho a sa barrenness can mean a life of unproductivity or unfruitfulness. Okungazali ngasho impilo Impilo ongabi that has nokuphela. Nothing to give. Bophelo bo sena selo So this was the state of Israel. Lena kwakuyindlela They were in ka-Israel. Babylon. Ba le They were Babylon. lost. They were rejected. They were failures. So they were like a woman who could not carry. Babefana nowesifazane ongakwazi ukukhulelwa. So number one, he says, "Sing." Sa mathomo re But hlabelela. uhlabelela kanjani kungekho into O bina ehlabelelisayo? yang go na le ntho e se binisang. Bazalwane, abanye bethu Ba bang ba rona sizophuma ngenkani re tlo tswa ka kule kgang. zinto uSathane Ho asibambe ntho ngazo. Satana re kentseng Oh, can ho I say tsona. this tonight? Angikusho lokho Kukhona abazohlwitha ho na le ba tlokiwang amandla ka amakhulu matla maholo. kunezinto Ho na esikuzo. le ntho e reng ho tsona. Uthi, "Sing, O re hlabelela. you, O barren woman," Wena oyinyumba. ongakaze wazala. Wena osang And then he goes, he ups the gear. Bese He says, ayaphakamisa. "Break forth." Uthi phuma. Now, "break forth" is a powerful word which we are going to look at. Igama elinamandla He said, esisolibheka. "Break forth into singing." Athi qhumuka Oh, umemeze. I'm tempted to begin to actually define this word. Maybe let me define it. To break forth in Hebrew is a word which means break out. Uqhumuka egameni esithi So lokuphohloza. number one, he says, "Sing." Ikamhlabelela. But akuhlabeleleki Empa ho binele. because of Ka lankhona. lebaka la mo leng So gona. God goes to a higher Kodwa level. uNkulunkulu He says, "Khona uyaphakamisa. uNkulunkulu uzocula." Ore wena o tlo But now bina. you must break forth, Empa kodwa phohloza which is to manje. break out. Okukuphohloza To manje. break forth also means to break away. Ukuphuma kusho ukuhlehlela kwenye indawo. Please come, njengoba u-interpreta Amen. ngasenza kanjani. Amen. uNkulunkulu uses a metaphor of into ebambekile, hold me. So number one, he says, "Sing." But akuhlabeleleki because I'm not in a good state. So number one, he says, "Sing." But he moved to the second level. And then he says, "Break forth into singing." Bese athi qhamuka uphume Hey, bazalwane, ekuhlabeleleni. angeke uphume. Ungasitsi. If you think you're going to smile out of where you are, kunezinto ezodinga Kunalento that we break forth, Uphohloze. Break out. Uphohloze. The word "break forth" means to compel. Igama elisho ukuphohloza In ukugcizelela. fact, compelled. Ukugcizela. Ukuforcedwa. Phuma ngenkani. To compel, remember we defined it in our theme last year. To Ukuze- compel means to use any way necessary. Usebenzisa nanoma So it is not just to break out. Akona uphuma nje But if it unethezekile. means kick, you kick. Makuthi khahlela If it means shake, you Makuthi shake. hlukuza Whatever you've got to do, Kodwa konke you've got to okufanele do ukwenze, it. The call is to sing. Ukuthi uhlabelele. Indaba ayikho ekuhlabeleleni. Taba ha ena go bina In fact, let me fela. Take it. Indaba ayikho ekuphumeni, isekuhlabeleleni. Taba ha ena le But go tswa, akuhlabeleleni la ngikhona. Therefore we are called to do noma yini ukuze siphume. Ukuthi yenza eng kapa eng gore o The tswe. Word "break forth" also means to increase. Igama lisho kuphumula, lisho To kuthuthuka. Increase. Kwanda. Okay, bambalana ke. If we are going to stay true to the explanation engiqale ngayo, Ha re tlo dula nneteng ento ke tlhalositseng. I want us to explain this thing. Ke funa sichaze le nto. So, I stressed into yokuthi uNkulunkulu uthi, "Sing, O barren woman." Ke gqizela into yokuthi hlabelele wena onyumba. Number two, athi, "Break forth into loud singing or crying out," and whatever. Okwesithathu athi qhamuluka ukuhlabelele But kakhulu. Verse number 3, Kodwa verse the 3, key of this whole scripture. Into la Samela, ngalo he says, mbhalo wonke. "You will break forth." Wena uzophuma. Hayi, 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 bazalwane. Hayi, bazalwane. You see, these were commands that were given to her ekuqaleni. Le imlalelo efile ngomathomo Sing. ngihlabelela. Break forth. Ukuphohloza. Those are fine. Lezo But zilungile. kumosheka when God said, "You will Go now." senya wena o tlo etsa. Because when God speaks, Uma uNkulunkulu He ekhuluma, releases His character. uyena ukhipha ubuyena So bakhe. angeke saphuma because of amandla akhe. Akasithola tswa ka lebaka la But matla that you a hae. will break out. Kodwa wena uzophuma. Wamukela the nature and the character Amukele of God. Nature ya Modimo. Okay, let us look at this nature. Asibheke And then we le are nto done. kaNkulunkulu. What do we call this nature of God? Siyibiza ngani le ndalo Second kaNkulunkulu? Samuel 5, 17, 21. uSamuel wesibili 5 So that I don't waste time. Singamoshi The Bible isikhathi. ithi uDavid ebhekane namaFilisti. Dafita shebane le maFilisti. They mobilized their forces to capture him. Ethi bamisa amasosha abo Lithi, ukuba but when bambambe. David was told they were coming, he went into the stronghold. uDavide bemtshela ukuthi bayeza Bese ukumbamba. lithi the Philistine arrived AmaFilisti abuye and they enyuka spread futhi. Across the whole valley of Rephaim. Afika sonke isigodi saseSamarefa. So David asked the Lord, UDavide wabuza kuSimakade. "Should I go fight the Philistines? Yena wathi ungenyukeli na? Will you hand them over to me?" Uza kunginikeza bona The Bible esandleni ithi, sami? the Lord replied to David, "Yes, IBhayibheli lathi kuyena yebo. Go ahead. Hamba nginyukela. I will certainly hand them over to you." Ngizobanikela esandleni sakho. Umbhali wale ncwadi le. Yangwalampaliyane. Abaningi bathi uEzra obhale lona Babantshi bari ke Ezra. The book of Kings and the book of Chronicles. Incwadi yamakhosi neKronike. If uyifunda mlangeni unganakanga. Ha o ibala o sa ishebisa. Because uverse 20 lithi, "So David went to Baal Perazim uDavide wehlela and eBaal defeated Perazim. The Philistines there." Wawanqoba khona lapha Bese lithi, amaFilisti. "The Lord did it," uSimakade wawenza. Exclaimed David. Wamemezela Listen to this. uDavide. "He passed through my enemies Athi walwela like nezitha a zami raging flood." Njengeyikhukhula. So uDavid akayanga endaweni ekuthiwa iBaal Perazim. Davida ha ya tulong e bitswang Baal Perazim. But uye endaweni that had a name. Empa o ile tulong e neng na le But he lebitso. Experienced a God who burst through. Kodwa wezwa uNkulunkulu ophohlozayo. Ke ka ho mafelong. Lithi uDavide wathi uNkulunkulu kwenzile A re lokho. Simakade o Athi yetse sana. ufohlile A re o against photse. izitha zami. Nto ka dira Bese lithi, tsake. and he named this place Athi wa bitsa le ndawo. Baal Perazim. Nkulunkulu ofohlayo. Okusho ukuthi the one who burst through. Njengofohla njengamanzi. This is the power. Amandla lawa. Break forth power. Afohlozayo. So uDavid tells us David o re jwetsa ukuthi mona kunoNkulunkulu hore ofohlayo. ho na le Modimo a fohlang. I was so overwhelmed when I saw the meaning of this word. Ke mangazwe incazelo I hope I find this, yaleli Baba Mlangeni. The word Baal Perazim, Igama elithi Baal Perazim it means the master of breaches. Lithi mphathi wamabhriji. Ungayichaza lento kancane, ungayichaza. Lithi the master of breaches. Inkosi yokufohla. Inkosi yokufohla. Modimo ya fenyang. La kubonakala ngathi there's no way out. Mona o bona ha But there is a God who's able to just kodwa pass through. kunoNkulunkulu okwazi So in the ukuphohloza. Old Testament, KwiTestament we are introduced to this character of saziswa God. ngale ndlela A God who's kaNkulunkulu able to break forth. njengoNkulunkulu ofohlayo. So when God said to Israel, uNkulunkulu ethi "You will ku-Israyeli, break forth," wena uzofohla. Jehovah Baal Perazim uJehova began to act upon Israel. Wasebenza ngaleyo ndlela. Bazalwane, Israel akaphumanga lula. Israel ha tswa bonolo Israel. But the Jehovah Kodwa ufohlayo, uJehova He's the one who began to work and yena orchestrate it. yasimolo yetsa Can I dintho. Prophesy upon someone's life? Prophet. I know you saying your back is against the wall. It feels as if not coming out here. Oh, but I'm here to introduce you tonight. Ukuthi there is a Jehovah Baalzebub, the one who blessed you, the one who blessed you. Ofohlayo. Uthi uDavid, God did. Modimo. But he blessed you against my enemies. Uyafohla esitheni. Let me show you something and then I'm done. I'm nearly done. Ko bontshe se sengwe be se re a fetsa. Do you know ukuthi kune mistake ama Old Testament interpreters did with one scripture that was poor? Phoso ba tlhalositseng It Old also Testament ba tells us entseng. Of this God who breaks through. Isitshela ngalo nkulunkulu And that ofohlayo. is in Isaiah chapter 59, 19. Isaiah It's the 59 scripture that we 19. all quote. Iyo lena esiyibiza thina Lapho sonke. sithi when the enemy comes in like a flood, Sithi bese ithi khoma, khukhula. Bese lithi the Lord raises the standard. Lithi uNkulunkulu uphakamisa Bazalwane, amandla. the manuscript Indlela do yokubhala not punctuations. Ayinayo There are no commas. Abekho There are no full stops. There Abekho are no exclamations. Akukho kubaza But it khona. is just writing. Kodwa kubhaliwe In fact, it's Hebrew. Thina masibhala siqala ngapha siye ngapha. Hebrew. But it's Hebrew siqala ngapha siye. Sehebura sengwala Siqala sithoma ngapha ka siye le. siya ka mola. Because God uyagcina bese Ka hobane uyaqala. Modimo wa fetsa He bese wa does not simolla. start like us. Akaqali But he njengathi finishes first and kodwa then uyaqeda begins. Bese yaqala janda Yo, yo. bahosaya. So in Hebrew, there are no commas. Ngesihebheru abekho ngqi. So it was the prerogative of the interpreters Kwakuyinto Translators of the Bible laba bachasa who would look iBhayibheli and discuss. abebezobheka And think ukuthi, okay, bakhulumisana maybe there bacabanga must be a comma here. mhlawumbe kumele bekhona So ungqilana. they instead decided Bona bese when beyinqumela the enemy comes in like a uma flood, isitha siza njengamanzi basebathi comma. Ba kenya comma mo. The Lord, no, the Spirit of the Lord raises Umoya the standard, kaNkulunkulu bese uyaphakamisa loses meaning, bese la loses the meaning, Oh Jesus. Loses the meaning. Oh Jesus. Theologians have agreed Abafundi iBhayibheli because it bavumelene is consistent with the character of ngoba who God is. ihambisana nobuntu So proper bukaNkulunkulu. interpretation says Incazelo when right the ithi enemy comes in, uma isitha siza full stop, ima like a flood, njengesi the Lord raises the standard. uNkulunkulu uphakamisa So he is the one ongena njengamanzi amakhulu and he begins to raise the standard. Athoma phakamisa. It doesn't make sense, man. Why would the enemy come in like a flood? Isitha besingangena kanjani Kube uNkulunkulu ophakamisayo. Ibe Modimo apha. Because amanzi aphakamisayo. Amanzi aphakamisayo. So he's the God who passed through. When the enemy thinks he's got you against the wall, Uma isitha sithi kubambile kukhona uNkulunkulu nale Modimo ongena njengamanzi yangena njalo and begin to raise the standard. Asimilo phakamisa. Mina ngizomemezela into eyodwa, Ke tlo Mr. B. hweletsa ntho e nngwe fela. It did not look like we are going to be here. Kubukeka ngokuthi sizoba When we started there, qala unyaka it seemed as if we are stuck in bekubukeka Alexandria. ngathi sithorekile Alexander. 2 or 3 years ago, Mengwaga e 2 e 3 uNkulunkulu spoke a word. Modimo o la bua And I lentswe. came, I stood in front of the church, mfundisi. Ka tla ka ema pela Uthi kereke. uNkulunkulu, Modimo se Kingdom mandate. mandate. You have entered the apostolic. Ningena esikhathini There are sesipostoli. few things that are going to Ho na manifest. le ntho tse mmalwa Number tse one, tsa he said, "Signs and wonders will be Wathi manifested mhlole amongst you." nemangaliso And izobonakala not long ago, Hayi kaningi kwangena owesifazane with ama-crutches. mosadi ka di-crutches. Waphume waphethe O ile a ngesandla. tswa di tshwere ka That's a matsogo. manifestation. Kwakuwumphumela Number loyo. two, he Okwesibili said, "You will wathi wena uzokwanda. Wathi nizosabalala. A re le tlo tshwara dilo It did not make sense. Akwenzanga mbondo. Because sibuka itende. Ka hobane re shebile tente Sibuka rona. i-Alex Re sheba Alex So phuma siye. Re tlo tswa re ye kae? Sazama ukuyinciphisa le. Simolola Sathi ama-cell group. Ka re tla etsa di-cell Sizoyenza group. ama-apostolic Re tla etsa hubs. di-apostolic Just hub. around the Just Alex. around mo Alex. Kwasho ukuthi Batho useshilo. yena Israel releasile. sekakhuluma lentswe lokutsi Laqala lasebenza. Lasimolola la sebereka. Thina sithi Rona senokuqala. re etsa ho Kanti honyane. Palperism Kanti umafohla. is already breaking us off. He's Usifohlile. pushing us out of Alexandria. Usifohlela phandle kwe-Alexandra. Bazalwane, Utheko maybe ngihlala Thembisa. Alexandria is not an easy place. lona Hard dula ground. ngithembisa Alexandra Sad ithatha ground. ithatha Just to get 50 members is ukuthola hard abantu ground. abawu-50 Just to kunzima. get people who stay is hard Ukuthola ground. abantu abahlalayo So kunzima. how much more uphuma and expand? Hakakang go tswa o Oh, Father lokolege. Jehovah, Oh who's Jehovah. able to loosen, uNkulunkulu okwazi who's able ukudla. to raise the uNkulunkulu standard, who ophakamisayo. comes like a flood. Ngena njengamanzi Not amaningi. longer. We are shouting at Tembisa Siyakhweleza ukuthi the Tembisa. Lord has Ukuthi done it Nkosi because he kwenzile. passed through. Ngoba uyafohla. Naku-Israyeli Le ho Israel kwakusese right might sing. Ho ne o sa le right a re Might bina break forth. A re e tswa. The day athi you will Letsatsi a re o wangena tla tswa phakathi o ile a kwa-Israyeli. kena hare ho Israel. The nature, Ubuntu word that he is, began to work ya things qala out. ukusebenza izinto. And Israel was back at Israel Jerusalem. o na kgutletse Jerusalem. I can show this in scripture Ke ka o bontsha yang dipalong because the Old Testament ngoba draws pictures. Testament elidala Jesus comes to display what the Old Testament drew. uJesu uzoveza And the okushiwo church then begins to manifest what ibandla Jesus bese displayed. liqala ukuveza lokhu uJesu So I can akushilo. show it in the Old Testament, which I did. Ngingakubonisa ku-Old I can also Testament show it in the life of Jesus. ngingakubonisa empilweni If I had kaJesu time, I would say uma benginesikhathi the bengizothi same breaking forth bona lokho the Jehovah kufohla, Palperism uJehova is the one mafohla eyamvusa ke yena kwabafileyo. motsositseng Hayi, bafu bazalwane, I've said this on our Ah, Resurrection phuthego ke Sunday. shilo yani ka Sontaha Ukuthi tsogo. kwalanda the best of the best Gore o amasotja. kile the best of the best Ayezogada amasotja. ithuna. A tlo gata These were lethuna. men of stature. Ke Modimo These wa were not ntho tsohle. just amasoja, A so gatiwa ke batho these ba were banyane. trusted soldiers. Ka masotja ba thenjiwe. Babelokhu bebheke emuva Ba ntse ba sheba bethi morao. kusathulekile. Ba re ho sa Friday thulehile. evening Ake busuku. kusahamba kahle. Ho sa sepela Kanti botse. abazi Kanti abatsebe. ukuthi izwi likhulunyiwe Hore lentswe already. le builwe. Alelanga umuntu. Ahwana Kulele uyizwi likaNkulunkulu. Lentswe la Modimo. But lithi on Sunday morning, Ka Sontaha wa lithi hoseng. there was a great Ithi earthquake. kwaba nokunyakaza komhlaba Lithi okukhulu. amasoja were just Ere sleeping. masole Hey, ayephekile. ayengazeli. They were not drugged. Bana ba se dragiwe. Bible lithi baye Bibele bebebhekile. ne ba ntse ba shebile. UPaul mayekhuluma ku-Ephesians. Paul ha bua ho ba Efeso. He says the same power that he worked in Christ Uthi amandla asebenza when he kuKristu. raised him from the dead. Umemvusa Hey, kwabafileyo. theologians agree ukuthi kuba ngathi uNkulunkulu released all the power to raise him. Ba palo ba re nkare Modimo o lokollotse matla Because otlhe. he was not just raising Jesus. Ngoba wayengavusi But uJesu kuphela. mavuka uJesu. Empa o tsoha Jesu. Kwavuka nami Ho tsohile ngingakazalwa. le nna. Kwavuka nawe Wa tsoha le ungakafiki. wena o fihli. So when God raised Jesus, uNkulunkulu evusa uJesu. Bible calls it the Kratos power, iBhayibheli which libiza is the same ngamandla kaNkulunkulu. palperism, Lawa mandla power okufohla, that breaks through lawa mandla afohlayo and releases Jesus. akhulula uJesu. In the book of Acts, I'm done. Encwadini Maybe singama yezenzo ngenyawo so that ngizoyeka now. Jesus comes to the church before he leaves. uJesu uze ebandleni phambi kokuba ahambe. He says, Uthi "You will receive power nizokwamukela amandla when the Holy Spirit comes uma upon you." uMoya oNgcwele efika. Eh, kwaba, mina iyangilimaza le "you will." Ithi iyangilimaha utlo It's the problem. inkinga leyo. You will break forth. Wena uzophuma. Yikho ngilonke ithi "you will break Wena forth." uzofohla Because that's not a ilokhu suggestion. ngoba kuyona imicabango Jesus was leyo. not making a suggestion. uJesu wayengenzi He says, imicabango nje. "You will receive Uthi power." wena And then uzokwamukela there's, amandla. "You will become Athi uzoba my witnesses." abafakazi bami. Wathi eJerusalem, Ari Jerusalem, wathi eJudea, Ari Judea, wathi eSamaria, Ari Samaria, wathi even across the whole of them. mafelong a The lefatshe. Bible lithi lazalwa ibandla. Bibele re a tsala Lithi it phuthego. was nice Ithi eJerusalem. ne o le bonolo Lithi Jerusalem. they had favor with Ithi men. babethandwa Lithi ngabantu. babesatshwa. E re ne ba tshabuwa. Yadlula iminyaka sisinomsa. Afeta mengwaga. Sebehlele eJerusalem. Ba dutse Kodwa Jerusalem. i-problem Empa kwakhulunywa izwi kubo elithi "You will." Elithi Not in nizokweba. Jerusalem. Manje The Jerusalem. Bible says in Acts chapter number 8, E re ho Acts after chapter the 8. death of Stephen, Morawa lithi ho kwavuka Stephen, uPaul. e re ho tsohile Paul. Because sometimes Rona ka nako when you tse stay dingwe, longer in a place, ha o dula uNkulunkulu will tulong ruffle the feathers. Modimo o tla Abanye bethu we are too comfortable. Ba bang re ithekgile That's why haholo. the power is not even manifesting. Ingakho amandla angaveli. U-Israel lona ibandla laseli-comfortable eJerusalem. Phuthego ne e The ithekgile Bible lithi Jerusalem. kwavuka uSawuli. E re wa tsoha Lithi Saul. wayevutha E re umlilo. na tuka Lithi he mollo. began to E persecute re the church. thoma ho hlekefetsa Bese the very Bakreste. next verse, E re ke lithi and Philip, Ho he Philip. started to preach in Wa qala Samaria. ho shumaela So the Samaria. power that was spoken upon the Amandla church, kwakhulunywa ngawo they ebandleni. began to spread across the Aqala world. ukuhlakazeka They umhlaba. started in Samaria. Baqala eSamaria. Then Paul raised uPaul and he wavuka. began to preach into the whole Qala world. ukushumayela ihlabathi lonke. Because Jesus released himself Ngoba into the uJesu church. wayikhulula yena ebandleni. So when we receive the word, Uma samukela we are izwi, receiving the nature and the character. samukela ubuNkulunkulu obupheleleyo. Awuzuphuma because unamandla, O ka se tlwe ka but bana le uzophuma matla. because you have received O onamandla. tsotlwa ka hobane o amogetsana le matla. Sime ngeenyawo. Re emelle ka He is maoto. Palperism. Ungumafohla. You will break forth. Wena uzofohla. Tell your neighbor you will Tshela break forth. umakhelwane I uzofohla. don't know where you are stuck. Angazi ubambeke I don't know kuphi. where the pain held Angazi you. ukuthi I don't know ukubambe which kuphi. chains have Angazi held you. maphi amakethe I don't know which angakubambile. burdens have held Angazi you back. miphi imithwalo ekubambile. But Kodwa is the umafohla power of God. amandla When your kaNkulunkulu. back is against the wall, Umntwana He usebandleni. comes and He breaks you out. Uyakufohlela. He will release you. You Uzokhulula. will break forth. Uzofohla wena. As God has broken us out of Uma Alexander, uNkulunkulu esifohlisile may He Alexander, also break you out of whatever that akakwenze has held your nakuwe life. konke okukubambileyo. As God has done it upon this house, uNkulunkulu ekwenzile may you lendlu. experience it in your own Nawe life. kuzwe The empilweni breaking yakho. forth. Ukuphehlo May every kwaphambili. barren woman in this place, may every life that is unproductive and unfruitful, may you receive the word tonight. Ilizwi You will break forth. Uzobohla Until you wena. will enlarge. Athi wena uzonweba. Until to the right Athi uye and to the left. Nakwesokhohlo. But He says to you, Athi uthi kuwena strengthen your pegs. He says, qinisa iintambo enlarge the zakho. place of your Athi tent. yenze banda indawo yethende So bonke lakho. abakholwayo Bonke ukuthi they are badumela coming out ukuthi bazobonakala ngokulungisa indawo. Bonakala Uthi kawulungisa yandisani, yandisani. Ore Yandisa manje. Usho kanjani Utsho jwang? kowesifazane oyedwa? Mosadi ya Why do you motseng. extend the tent? Why you Because I have received the word Ngoba that says I am breaking out. Elithi yafohla. Bonke who are breaking out Botlhe ba tswa bazobonakala ngokulungisa ba izinto tlo manje. bonahala ka ho lokisa tsa bona. Because they are breaking out. Ka hobane ba tswa. Kunento eshela enhliziyweni yami, but angiyazi ukuthi siyophelelaphi. Siphakamise izandla zethu. Re phamise matsogo a rena. You made a way when our backs were against the wall and it looked as if it was over. You made a way. Now this is it, bazalwane. Yiyo lena. Baal-perazim ayisebenzi when you still have power. Ukufohla But the kusebenza power of Baal-perazim kodwa amandla works when your back is against the asebenza wall. lapho usubambe obondeni. And it seemed as if it was over, but you made a way. You made a way. You made a way. Funa abantu abakholwayo. Abanye bethu we think ukuthi we are permanent la uSathane asibambe Ba khona. bang re nahana hore permanent mo diabolo We have sa tshwere even made room last corner. We have sesize sa belong wafaka furniture in that space sokuso. Se re agile Oh, but lefatshe tonight I'm here to shout. Kodwa namhlanje ngizomemezela. You made a way. Can we shout like people who believe? Simemeze njengabantu When our backs abakholwayo. were against the wall, and it seemed as if it was over, but you made a way. When our backs were against the wall, and it seemed, and it seems as if it was over, but you made a way. I wanna pray. Ukuthandaza Abantu abathi have received le batho ba re not nkamogetse. just the word but the character. Eseng lentswe kodwa Kunento engiyamukela. Go na le ntho e I'm not kamogetseng. gonna break out because I've got power. Angizufohla ngoba But I'm gonna nginamandla. break out because kukhona who breaks men out. Kukhona who breaks men out. Ukhona ongifohlelayo. If Jesus broke out of Jesu waphuma I am ethuneni. breaking out. Ngiyaphuma. I am breaking out tonight. Ngiyaphuma namhlanje. It is the breaking forth. Uyafohla. If you're saying I'm receiving this word tonight, I want you to come forward and pray. Uma uthi ngamukela lezo But I'm breaking out. I'm breaking out tonight. Ngiyaphuma I'm breaking namhlanje. out tonight. Ngiyafohla Whatever has namhlanje. held my life Noma back, yini ebeyibambe I'm impilo receiving yami. the word that I will break Ilizwi out. namhlanje In fact, I ngiyafohla. am breaking out. Ngiyafohla. I am breaking out. Ngiyafohla. Athandaze. Ekhona umuntu othi I'm just receiving this word for my own life. I want to receive this word for my own life and my own situation. Khona osho kanjalo siyathanda noma ngabe yedwa noma akekho siyathandaza. Othi I'm receiving this word for my own life. I'm breaking forth. Abanye bethu we are too comfortable entweni encane kanti uNkulunkulu usibizele entweni enkulu. But tonight He says I'm breaking you out. You are not gonna, angeke kube lula ukuphuma kwakho, but uNkulunkulu uzokusnatch. He's gonna snatch you out. He's gonna pull you out with force. He's gonna push you out of that situation. He's gonna make sure that you never come back there. Jesus. Enenenenenene sikeya. Ekakataleya basiene. Ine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 . Enenenenenene. I'm breaking out. I am breaking forth. I am breaking out. I am breaking out from the chains of bondage, from the chains of sickness. I am breaking out of poverty. I am breaking out of pain. I am breaking out. Ngiyaphohla enhluphekweni. The breaking forth. Mandla okufohla. Siphakamisa isandla sethu. Phakamisa matsogo a rena. Ayinkothi ngifuna lamandla to break forth. Thank you, Jesus. This is not even an altar call for abantu abasindiswayo nabangasindiswa. Yes, Lord. But this is a call yabantu abathi I just need that power. Ubizo labantu abadinga Amandla amandla. afohlayo. Matla go tswa. Siphakamisa izandla zethu ngiyathandaza Phakamisa Baba. matsogo a rena rapele. Siyabonga ebusuku Thank you, Jesus. for your Jehovah Baal-perazim. Thank you, Lord. OnguNkulunkulu ofohlayo. Shadabahasaya. You are able to break men out. You are able to break men out. You are able to break men out. Sing, O barren woman. Sing, O barren woman. Wena ongakaze wabeletha. Hlabelela. 'Cause you will break out. You will break out. You will break out. Kunamaketanga ahlephukayo. There are chains that are breaking off. There are chains that are being loosed tonight. There are chains that are being loosed tonight. There are chains that are breaking. There are chains that are breaking. There is a breaking forth. He is by Jehovah Baal-perazim. He is Jehovah Baal-perazim. He is Jehovah Baal-perazim. Ungumafohla. Ungumafohla. Uyafohlelana lo nkulunkulu. Even tonight uyafohla, ufohla emndenini wakho. Ufohla kuma finances wakho. He is Baal-perazim. I don't want you to receive a preaching tonight. Angifuni wamukela intshumayelo. I want you to receive him. Kodwa ngifuna uwamukele yena. Receive him. Siphakamise izandla Yamukela zethu. yena riphakamise matsogo. Baba ngiyathandaza. Thank you, Jesus. Jehovah Baal-perazim. Umoya ofohlelayo. Ngoba sani kunezinto ezisibamba iminyaka. Kudala uyithandazela. But they need a kratos, that Baal-perazim power. The power that breaks men out. I want you to, I just but ngabe ngiyathandaza, but the Holy Spirit tells me kukhona abantu still need to believe higher than they believe. Kukhona abantu need to elevate their faith above so that they can experience this power tonight. This is not just a preaching, but kunento kunamaketanga that must break off. Kuna abanye bethu silwa izinto zeminyaka. Abanye bethu, you are breaking from generational chains. But there is Jehovah Baal-perazim. Nkulunkulu ofohlayo. When the enemy comes in Jesus. Like a flood, the Spirit of the Lord raises a standard. Jesus. The Lord is raising a standard in your life Hallelujah. tonight. And I want you to believe. Raise your hand high. Raise your hand high. Phakamisa isandla And make a kakhulu. joyful shout. Wenza If you believe that is umsindo. done, I want you to join your faith with my faith. Hlanganisa ukholo kwakho Receive what the nokwami. Lord is doing. Amukela Receive inkosi what the Lord is ekwenzayo. doing. In Amukela the inkosi name of ekwenzayo. Jesus. He is Jehovah Baal-perazim. Ungumafohla. Ungumafohla. Receive this. May the chains break off. May the chains break off. No matter what chains they are, may they Thank break you, off. Jesus. May they break off in the Yes, name of Jesus. Jesus. May they break off in the Yes, name of Jesus. Nkulunkulu. May they break off in the Yes, name of Jesus. Nkulunkulu. May they break off in the name of Jesus. May they break off in the name of Jesus. May they break off in the name of Jesus. Let Baal-perazim work for you. Ibrahasoniyabaho shakatabahaseya inamakosaya ibrahasuketeliabaya ibro shamakosaneyaba ikanamahasukaya. Siphakamise izandla zethu uNkulunkulu. Konke okushilo tonight. Masingaphumi namazwi amnandi. Kodwa masiphume with the spirit behind the word. Ah. Let the Kratos power work. Lawa mvusayo uKristu kwabafileyo. May that same power break us out. Father God, we thank you. In the mighty name of Jesus Christ we pray. Can we just honor the Lord ngezandla ey'nkulu tonight? Le modimo matsoho ka lebitso la Jesu. Jesus. I want to open an opportunity Ke funa ukuvula ithuba before ngivala. Ngiyasekulate, we are pele going home, re kwala bazalwane. re ya tsamaya re gae. But I wanna invite someone mayekhona. Ke batla ho mema o itseng a le Mayengekho gona ngiyayehla la a phambili. Se teng ke a theoha mane. Someone othi angimazi, Motho a reng a ke mo tsebe angimazi uJesu, ke tsebe Jesu. Angazi. Ngihlala ngizwa ukuthi khona wangifela. Ke dula ke utlwa gore go na le a Kodwa nshwetseng angazi empa ke tsebe ukuthi kwenziwa njani gore go etsiwa yang ukuthi nami ngibenefit from ukufa. Gore le nna ke nsula ka go lefu la gae. Dr. Someone udinga uJesu Ke tlo empilweni. bitsa motho a reng ke tlhoka Jesu bophelong Uthi ngifuna abe inkosi ka be mmuši omsindisi nasempilweni. be mphuši wa bophelo Bazalwane ba ka. inzima impilo unganayo O uJesu. thata bophelo o sena Yazi iningi Jesu. lethu sithi nami ngiyakuthandaza. Gape re re Nami ke a rapela ngiyasonta. le nna But ke a there is something greater kusonta nokuthandaza. Empa go na le ntho e kgolo e Ukwazana fetang naye. kereka ke go tseba Ngabe yena. khona owaziyo in your heart, if you know ukuthi you have never received Ha o Jesus as tseba your Lord. pelong ya gago so nka amogela Angisindisiwe Jesu. mina. A ke a Maybe kudala pholoswa. usonta uzunanebhantshi. Mohlomong ke gare o kereka Lo o na mama le seaparo, bolesine. ba mme ba nne But ba you know Kreste. deep down ukuthi I've never ever Empa o tseba hare pelong ha ke received sonka him. Ke mo The Bible amogela. says ukuthi uJesu ongamukelayo Jesu re ongivumayo amogelang athi phakathi kwabantu a re phela uthi batho nami ngizomvuma a re le nna ke athi tlo mo phambi dumela kukababa pela ney'ngelosi. papa le I know ukuthi mangeloi. sometimes kuba ngathi siyakulahlekisa sikubizela phambili. Nakong tse dingwe ba ka ra o thetsa re o But it tlisa is ka the word of the Lord. Kodwa kuyizwi Ngifuna likaNkulunkulu. ukwehla but mayikhona ukuthi I want to be honest with myself Ke tonight. batho ba le nnete ho nna. I have never received Jesus as my Angikaze Lord and Savior. ngimamukele uJesu njengenkosi nomsindisi. But tonight Kodwa namhlanje loyo wafela mina. yashwetse nna Loyo wathatha ukufa kwami. yankileng lefu Loyo la ka wathatha ihlazo lami. yankileng dibe Walenza tsa ka labe lakhe. a etsa taba Ukuze tsa mina ngibe hae ukulunga hore nna kaNkulunkulu. ke be toka ya Namhlanje ngifuna Modimo. ngene empilweni Kajeno ke enhliziyweni batla yami. kene pelong ya If you are ka. that person usephambili Ma o masinyane le motho o siyahamba. tla ka pele re ya If tsamaya. you know deep down in your heart Ma ukuthi wa ngiyamdinga sejuleng uJesu. enhliziyweni ke tlhoka Kudala Jesu. ngizama le mpilo Ke kgale ngingedwa. ke le ka bophelo ke le And it's noši getting tougher and tougher. kodwa iyaqina iya But ye ba tonight, nzima namhlanje Ngifuna ukuphuma ke ebunzimeni. batlo tswa boimeng Ngimamukele inkosi. ke mamogele ya leng If ukhona goše woza ngaphambili. ha o le teng tla ka Before I pray pele egameni pele likaJesu. ke rapela ka lebitso la Baba Jesu. siyabonga. Thank you, Jesus. Imphefumulo yonke uNkulunkulu. Oh, Ingeyakho. Jesus. Thank you, Jesus. Makhathala basaya. Jesus. Inene sikhelebehисaya. Ikhayandala yababa siyende. Lebrebebebe sikhethele bebesaya. Ungasali ngaphandle. Wena othi nami usuku lami leli. Wena e reng ke tsatsi la uNkulunkulu ka uyakwazi kajeno. ukuhlanganisa istadium sonke Modimo funa a ka oyedwa. tlhakantsha stadium sotlhe. Ezulwini akubhekwanga abaningi. Lehodimong ho sheba ba Lithi nje bantši. izulu liyahlokoma. Lehodimo le re le Ngokuphenduka thabile nje koyedwa. ka go phetoga motho Maybe you are still moteng. there. Mohlomong o sa le moo. Inhliziyo yakho iyakutshela ukuthi you don't need Pelo this. ya hao o jwetse hore ha o se But umoya ongcwele tlhoke seno. keeps on telling ukuthi this Empa call is moya o for you. halalelang wa kgapeletsa ke ya Ngifuna hao ukuthandaza yane. but angifuni ukuthi Ke usale batla ho ngaphandle. rapela empa ke sa go tswalele Nangu ka ntle. Jesu. Ke ane Jesu. Nangu Jesu Ke ane okhululayo. Jesu a Nangu lokolang. Jesu Ke osindisayo. ane Jesu a Nangu Jesu pholosang. osiza Ke ane impilo. Jesu a thusang Nangu Jesu bophelo. ophilisayo. Ke ane Jesu a phedisang. Ungemthathe yini nawe? Ke le wena kajeno. My brother. Thank you, Wamukela Jesus. into enamandla, iyaphila. Hallelujah. Can we honor the Lord ngalo mphefumulo? Bethele Modimo matsogo Yes. ka bophelo ba gae. The Bible says in the book of Romans, Bible lithe encwadini kwabaseRoma lithi okukholwayo ngenhliziyo ya dumelang ka pelo ukuthi uJesu inkosi. gore Jesu ke Morena Lithi bese avume nangomlomo e re wakhe a tjho ka molomo ukuthi wa gae uNkulunkulu umvusile kwabafileyo. gore Modimo o mo Lithi thusitse uyawusindiswa. bafung o tla That is all pholoswa that it takes. ke seo fela. Do you believe? Kholwa. Just raise your hand. Phakamisa isandla Bese usho lo sakho. mthandazo nami uthi Nkosi uJesu ngena enhliziyweni yami. Ngena enhliziyweni yami. Ngiyavuma namhlanje Ngiyavuma namhlanje ukuthi uyinkosi. ukuthi uyinkosi. Ngiyakholwa nangenhliziyo Ngiyakholwa yami nangenhliziyo ukuthi yami wavuka ukuthi kwabafileyo. wavuka kwabafileyo. Kusukela namhlanje Kusukela namhlanje ngenzo wakho. ngenzo wakho. Sula-ke zonke izono zami Sula-ke zonke izono zami engizaziyo engizaziyo nengingazazi. nengingazazi. Ngena enhliziyweni yami. Ngena enhliziyweni Ungenze yami. umntwana wakho Ngenze umntwana wakho ngokupheleleyo. ngokupheleleyo. Baba, ngiyathandaza. Thank you, Master Lord. Ngikunikela kuwe ke Thank you, Nkulunkulu. Jesus. Athi uPaul ngiyakhala ngabo uKristu azabunjwe kubo. uNkulunkulu ngiyathandaza ke. Mgcine uNkulunkulu. Babuhlule konke okuhlula impilo yakhe. Qeda ama cravings. Baba wethu namandla sinakho thina esingamgcina ngakho. Yingakho simnikele ezwini lakho nasemandleni akho. Mgcine ke uNkulunkulu kuze kufezeke intando yakho ngempilo yakhe. Siyathandaza egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha and we pray, amen.